Rero bitegekanije nuko ari we ategerezwa gutanguza ibikorwa. Nawe ni perezida wa Association de Football de Muramvya, cyahora citwa gutyo, uno munsi gihindura izina. Ushingantahe Idi, urafise iminota 5 yo gushikiriza ijambo, gutanguza bino bikorwa. Rero mu cyubahiro Imana yamuhaye, uyu munsi rero ngira ngo murabizi, ni amatora nyezina agiye kuba. Rero banyakubahwa muhagarikiye amatora, nibaza yuko icyo gikorwa kiza kugenda neza kubera mwaragikurikiranye cyane. Rero nifurize rero abo baza gutorwa bagira imigisha, abatora nabo batore neza, kuko byose ni Umukama. Kandi mumenye yuko gutwara Imana itabishatse ntushobora gutwara. Rero ibyo biza kuva mu matora muvyakire neza. Uzoba yatsinzwe cyangwa yatsinze, utsinzwe ntibatsinda, hama n'uwatsinze atsindiye bose. Umupira ni uwa twese, azoba adutsindiye ikomine yacu ya Muramvya. Rero ndeke kuba tubatwara umwanya, abanyakuru urukundo n'inkino mu isi yose. Tora nta telefone agenda atwaye hariya, telefone ayisiga kuri iyo ntebe yicayeko. Hama hagenda babiri babiri, uwuhejeje gutora arazana bulletin yiwe, kwandika ari muri isoloir, arazana bulletin yiwe yinjize muri ako ka urne mubona. Ikindi ni uko murangwa n'inyifato nziza. Uri hariya ntushake kwerekana uti uwo natoye n'uyu, ko birashobora gutuma ijwi ryawe ribaye ipfa gusa. Rero ndabasabe kujya no mu mikino yamigengwa n'amategeko n'ibindi bigengwe n'amategeko, kandi tubyubahirize, igikorwa tugikore kigende neza. Muri make nuko niko bigenda, bibe mwituze gushika birangire. Mu barekuriwe gutora haracaburamwo umuntu umwe. Ya, okay, nivyo, ego. Eh? Reka ntaco aba harimo yitwa Mbazumutima Laurent. Haba ku bindi, ni uko ku bakandida bitoza ni babiri, ni Barahinduka Méthode, Birahinduka Méthode na Mbazumutima Laurent. Nk'uko bihora bigenda, mutora imigambi. Umukandida umwe umwe wese arafise iminota 5 itarenga, ntirenguke, cyo kuza ngaha imbere ashikirize imigambi afitiye iyi district agomba gutwara. Rero tudatevye, duhere, du procède par ordre alphabétique. Umwe urumva ni Birahinduka, niwe aca aheza agatangura ubwa mbere, agashikiriza imigambi yiwe, hama hakurikire umukandida wa kabiri, hama tuce rero tugenda ku gikorwa nyezina. Monsieur Méthode, murahawe iyo minota, murenguke ngaho imbere. Bwa mbere na mbere ni ukugarukana akanovera iyi district yigeze. Bamwe barabizi, abakera murabizi. Aha twarageze aho dukinisha muri championnat local yo ngaha, igakina abanyamahanga kubera akanovera yari ifise, igakina abantu bavuye za Bujumbura, bakemera bakaza gukina ngaha kubera uburemere shampiyona yo ngaha yari ifise mu myaka yahera. Ico turifuza ko kigaruka. Umupira ugasubirana akanovera wahorana mu myaka iheze. Ubugira kabiri ni kwemeza no kwemerera abafise uruhara mu mupira bose, mu rukino rw'amaguru, umupira, yuko ibyabagenewe byose, ibikoresho byagenewe abakinyi, ibikoresho byagenewe aba arbitre, ibikoresho byagenewe aba coach n'abandi mu nzego zitandukanye, nko muri foot féminin, mu rukino rw'abakobwa. Twese turabizi neza yuko igihugu kiriko kirashiramwo ingufu nyinshi mu kuduza abana bakiri bato, mu gutanga ibikoresho bikwiye canke bishoboka byose, kugira ngo izo nzego zose, guhera ku bana gushika ku rwego rw'abakuze, no mu mupira w'abakobwa, igihugu, fédération, irashira mu mupira ibiryo butari buke kugira ngo umupira unaguke mu ma district. Icyo tugiye tubemereye ni uko nta nzara tuzanye, ibyabagenewe byose muzobironka uko byabagenewe. Ubugira gatatu ni ukwemera ngaho icese yuko tuzokora mu muco, muri transparence. Twaramaze kwiyemeza yuko iyi district iteza kugira ibiro, ikagira adresse nk'uko biri ubu. Mwese murabizi, iyi district nta adresse igira, ntaho uja kudodora ngo niture canke akambakiye naka canke udepoza nikete. Turabemera yuko hazoronkwa, hazokugururwa vuba rangu ibiro bya district ya football de Muramvya. Witi kugira ufise akanenge wese abyiture, asige nikete, aheze aronke n'inyishu. Tuzorondera kumbure n'abashobora kuhaguma, bashobora umwanya wose bikenewe, bashobora gutanga inyishu y'ababitura bose. Ubugira kane, turifuza neza kandi tuzobishikako ko mu bijyanye na coaching, abamenyereza mu ntara, mwese murabibona yuko turi abakene mu bijyanye n'abamenyereza. Mugabo urwego rw'igihugu rurashiramo inguvu n'uburyo bwinshi kugira ngo buri ntara, buri district ironke abamenyereza, ironke n'aba arbitre. Ibyo rero tuzobishiramo inguvu uko igihugu, uko fédération biteguye. Natwe ngaha ntituzotangwa, ababishoboye barahari, abana barahari, yaba mu bahungu no mu bakobwa, bashobora kuba aba coach, bashobora kuba aba arbitre, bakaja guseruka no handi inyuma y'i district. Byose birashoboka kandi turamaze kubibona biba n'ahandi. Ikindi twobemerera ni uko burya umupira w'amaguru ukinirwa mu gihugu, ukinirwa mu ntara, intara itwagwa ifise abarongozi. Turemeye gukorana hafi na hafi n'abakora, n'abatwara intara, n'abatwara icyo twokwita district canke commune, kugira ngo tunagure n'ibindi byose. Murabona yuko na stade igeze ahantu imeze nk'iyakwamye, washaka kumbure nuko biva ko nta n'abayikinirako, nta kintu nyinshi zihari. Mugabo twobemera yuko tuzokorana n'abari mu ntwaro kugira ngo aho dushobora dusahirize, nabo badufashe, kugira ngo tugarukane wa mwumvikano, coopération na collaboration, kugira ngo tunagure rwa rukino rw'umupira w'amaguru twese dukunda. Nuko ntabicije amajambo, muri rusangi, mu ncamake, iyo niyo migambi mikuru mikuru tuzoshira imbere. Murakoze. Banza umutima Nova. Murakoze bunkiza kano kanya. Siporo banyakubahwa murongoye imigwi, jewe mpagaze ngaha kugira ngo ndabamenyeshe imigambi mikuru mikuru hamwe nimwaramuka munyizeye mukantora tuzokorana. Icya mbere, nzoteza imbere inkino, umupira w'amaguru, tubicishije mu gwaruka, cyane cyane abakiri bato, kuko abakiri bato dusanga umengo niryo tuta, ariko ini iwacu turabona yuko usanga baribagiwe cyane. Aho rero ni mu mice yose, yaba mu basore canke abigeme. Turafise imigambi yuko tuzokorana kugira ngo iyo migwi nayo ishobore gukina. Tuzofasha mu bijanye no kurondera uburyo, tuzododora aho bishoboka, cyane cyane ibikoresho by'inkino, yaba imyambaro canke imipira. Duhora tubona yuko ari. Imwe mu ntambamyi ituma imigwi idatera imbere n'inkino babiheba. Ubugira kabiri, tuzoshobora kugira tugarukane imigwi imwe imwe isa n'iyabihevye. Hariho ibice bimwe bimwe usanga barahevye ibintu vy'inkino, tuzobegera, tubahimirize, twongere tudodore ku bijanye n'ibikoresho. Ubugira gatatu, tuzokorana n'abajejwe intwaro nk'uko bisanzwe biri. Udakoranye n'abajejwe intwaro, ntawe wokinira izo nkino, n'urwo rwaruka ntawe worukura. Tuzogerageza kubumvisha yuko boshobora guterera, boshobora guhimiriza inkino zigatera imbere. Iyindi migambi tuzoyikorana bivanye n'uko tuzoba dushitse. Tuzovugana mwebwe, nimwe muzoba mubona iyindi migambi yobateza imbere, yoteza imbere inkino, kuko imigambi ni myinshi, ntawodondagura myinshi cyane. Iyo niyo migambi mike mike tubona ishobora kuja mu ngiro mw'ico kiringo tuzoba tumaze, dushobora kurangura. Murakoze, nta byinshi mfise noshikiriza gusa ibindi tuzobikorana kandi muzobona ko bizogenda neza. Uwo mwanya twabahaye ubu rero, igikorwa nyezina kigomba gitangure. Ni ukuvuga yuko duhamagara babiri babiri. Babiri ba mbere turabahamagara, umwe aja hariya, uwundi hajya, yuzuze bulletin, hama araheza aca aza ngaha asinye. Aba mbere bagenda ni Nzitonda Emmanuel na Sanzumukiza Jean Marie. Seruka Méthode. Birahinduka Méthode. Birahinduka Méthode. Mbazumutima Laurent. Birahinduka Méthode. Mbazumutima Laurent. Birahinduka Méthode. Méthode, Méthode, Méthode. Ngari byagora. Mbazumutima Laurent. Mbazumutima Laurent. Turabonye ikivuye mu matora. Sportivement ni ugukezanya kuri kuwatoye, azogerageze ibyo yatorewe abishitse, nico tumwifurije. Ibindi navyo, hategerezwa kuzobaho remise reprise hagati yawe na président sortant. Ariko kandi ijambo nyamukuru n'ubu riracafise président sortant. Nyakubahwa perezida, muhaguruke mugire ico mushikirije no ku bindi byose bishobora kuzoca bikurikira hagati ya équipe sortante na équipe yinjiye muri aya mabanga. Uwo aronse uburongozi, nk'uko nabivuze, uburongozi butangwa n'Umukama. Hama nk'uko byama bimeze, iyo umuntu atsinze atsindira bose, ntaze arabe abo baba batamutoye ngo aze barabe nabi. Ni ukugira rero umupira awuteze imbere. Hama kubinyerekeye, nomushimira kandi ko yarasanzwe ari no muri comité exécutif. Igikorwa nibaza yuko azokibandanya neza kuko byinshi arabizi. Aho tutashoboye gushika, nibaze yuko yoshobora kuhashika. Hama kubinyega, we ari hafi nk'uko mubivuze. Murazi ikintu kigoye cyane rwose ni cachet. I cachet rero jewe na je ndazitwaje, ejo ntihashobore kuba ikintu cankwe ikindi kigaruke. Hama ikindi coba gihambaye noca ndamushikiriza, ico novuga nka code électoral na statut ngenderwako. Ivyo ibisigaye nibaza yuko na ma licences y'abakinyi, ayo ma licences y'abakinyi nk'uko yabivuze, twebwe nta bureau twari dusanzwe dufise. Bureau yo twari dufise, ni ukuvuga baratwishyuza amafaranga atari make. Abari muri comité exécutif barabizi, twararishe amafaranga yoba arenga ngira ngo nk'imiliyoni 4. Muri icyo gihe rero nta buryo bwari bushobora kuboneka bwoshobora kuza turariha bureau, kuko umupira w'amaguru kenshi ukinirwa mu kibuga. Ibizoba bisigaye tuzohanurana kuko twahora duhanurana. Ibyo ntashoboye gushikako arashobora kuzobishikako kugira ateze umupira w'amaguru imbere. Hama ndangize nongera gushimira mwebwe. Mwatunganije aya matora, amatora aragenze neza, nta mpari zahabaye. Ngira ngo nayo n'ayasivye nayo nyene nibaza yuko nta ngorane. Twamye tuvugana n'abari bagerageje kwitoza mu mupira w'amaguru. Rero ni ikintu novuga yuko haba hariho fair play. Nzogerageza rero aho nshika ndabumvikanisha, kuko bose ni bene umugabo umwe, umupira ushobore gutera imbere. Hama rero ntabicishije amajambo, nongere nshimire abo bose batoye, hama nongere nshimire n'uyo yashoboye gutsinda amatora y'uyu munsi. Murakoze, muhezagirwe. Ibikoresho. Aha harimo ama statuts. Urazi umupira ugengwa n'amategeko. Hama izi ni cachets bavuga zibiri. Iya mbere ni yari yaratakaye, isura turayikoresha, iyo twara dukoresha kenshi niyi. Hama ibisigaye nabyo. Association nta konti yabigize, association nta konti yabigize.